dalam segala aspeknya dalam kehidupan kita keseharian akan bermakna kehidupan itu kalau berjalan dalam landasan adab, dan tidak ada arti kepada kehidupan seseorang kalau tidak beradab. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yani Islam seseorang yang baik itu kalau meninggalkan sesuatu yang tak bermakna, sesuatu yang tak ada kaitan dengannya, sesuatu yang tidak beradab. Kalau Syekh Bamakhramah mengatakan, idza aradta salamah ta'addab, ta'addab, ta'addab. Kalau kamu mahu selamat dalam hidup, beradab, beradab, dan beradab. Artinya seseorang itu kalau hidup tidak beradab, tidak selamat. Tidak selamat daripada penilaian orang, tak selamat daripada mulut orang. Paham dong? Sehingga hidupnya menjadi beban pada orang lain. Oleh hadza fil hadis dinyatakan, ittaqul la'anain, hati-hati kamu daripada kena laknat dua orang. Siapa itu? Orang kalau tidak beradab, buang air kecil di tempat orang-orang yang sembang-sembang. Ada tempat orang borak-borak, macam bus stop ke, atau kawasan-kawasan yang orang duduk untuk sembang-sembang. Kemudian ada orang itu buang air kecil. Ketika orang tak ada, ketika sunyi tak ada orang, dia buang ke situ. Baunya mengganggu orang yang duduk kat situ, sehingga orang yang duduk maki kepada orang yang buat benda itu. Sebabnya dia tidak beradab, mengganggu orang lain. Wal mu'min man aminahun nas. Orang beriman itu orang lain selamat daripada kejahatannya, kejahatan mulutnya, kejahatan pandangannya. Oleh hadza kita diajarkan adab ini, hatta dalam hati pun kita diajarkan untuk beradab, sehingga tak boleh memandang rendah kepada orang lain hatta tak cakap. Kalau dalam Al-Quranul Karim menceritakan tentang buruknya adab kaum musyrikin, wa idza marru bihim yataghamazun wa idza anqalabu ila ahlihim anqalabu fakihin. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau ada orang mukmin lalu, satu dengan lain memata macam ni. Fairly, menghina. Tak cakap, tapi bahasa mata tu dah apa namanya? Menghina, merendahkan orang lain, hatta bukan dengan lisannya, bukan dengan percakapannya. Naim, seorang mukmin itu menjaga adabnya, bukan hanya mulutnya, tapi jaga hatinya untuk tidak memandang orang dengan pandangan rendah pada orang lain. Paham dong? Kalau baginda Rasulullah bersabda, adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah mengajarkan kepada saya adab, dan itu sebaik-baik yang diajarkan kepada saya. Paham dong? Bila ini adalah adab secara umum ya bagi seorang muslim dan mumin, apatah lagi kalau dia seorang pelajar di madrasah. Dalam gurau mesti beradab. Dalam bersahabat dan berteman mesti beradab, jangan gurau melampaui batas. Jangan gurau dengan tidak beradab. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan oleh para sahabat, ya Rasulullah, engkau pun bergurau juga. Nabi pun buat joke. Kadang-kadang panggil orang, hai orang yang punya dua telinga, katanya Nabi. Panggil sahabat, hai orang yang punya dua telinga. Orang punya dua telinga, ya kan? Hai orang yang ada dua tangan, katanya. Jadi panggil itu dengan panggilan softah, panggilan gurau. Panggil kepada Abu Hurairah, ya Aba Hir, wahai Abu Bapak Kucing. Gurau. Tetapi kata baginda Rasulullah, ya saya pun bergurau juga, tetapi saya tak bergurau kecuali jujur. Prank-prank itu yang tipu orang sampai orang kena sakit jantung, kena dikejutkan, kan? Itu bukan gurauan yang sopan. Kalau sampai orang diajak bergurau dengan cara melampaui batas. Dan dalam hal ini pentingnya untuk kita berpegang kepada konsep al-adab.
Fahim dom hadza dari antara pujian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang nilai adab dan akhlak, katanya athqal ma yudha fi mizan al-mu'min al-khuluq al-hasan atau kama qala. Timbangan yang paling memberatkan bagi orang beriman kalau ditimbang amal perbuatan akhlak dan adabnya, paling berat. Lebih daripada ibadah-ibadah yang lainnya. Ibadah tertinggi itu adab dan akhlak. Sehingga coba kalau kita nampak orang itu, contohnya dia rajin pergi ke masjid contohnya, atau dia pergi hadir majelis ta'lim selalu, tak pernah absen, hadir selalu, tapi mulutnya itu tak pernah dia menggembirakan orang, suka menyakiti orang. Paham dong? Maka orang akan mengatakan, buat apa dia pergi ke masjid, mulutnya dia agak macam tu kepada orang lain. Atau dia pergi rajin pergi ke masjid, tapi masih ada cacat, ada aib pada orang itu. Apa sebabnya? Adabnya tak dijaga. Paham dong? Kalau fil hadis Nabi bersabda, Allah itu akan mengangkat darjat seseorang dengan akhlak yang baik sampai kepada peringkat darjat orang yang ahli salat dan ahli puasa. Jadi kalau ada orang, dia tak banyak salatnya, tak banyak puasa sunnahnya, tapi adabnya banyak. Pahalanya, kedudukannya sama dengan orang yang banyak puasa dan juga banyak salat. Dengan apa? Dengan akhlak dan juga dengan adab. Paham dong? Kalimat adab dan akhlak ini yang diungkapkan dalam istilah dengan nama at-tazkiyah. Tazkiyah itu adab, tazkiyah itu akhlak. Sama, akhlak itu tazkiyah, adab itu tazkiyah. Karena di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menggabungkan ilmu dengan adab dengan sebutan ilmu dan tazkiyah. Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Zakkihim, tazkiyah. Wa yu'allimuhum, ta'lim, ilmu dan juga adab, atau dengan istilah lain adalah tazkiyah. Oleh sebab itu menjadi prinsip dalam pengajian di Madrasah Tazkiyah yang diambil daripada Darul Mustafa, yang dijadikan oleh Al-Habib Umar, dia punya motto, dia punya slogan, itu 3. Namanya Al-Maqasid Al-Thalatha, tujuan yang hanya 3. Apa itu? Ilmu. Yang kedua adab. Yang ketiga dakwah. Atau ilmu. Yang kedua suluk. Yang ketiga dakwah. Atau ilmu, yang kedua tazkiyah, yang ketiga dakwah. Tengok bahagian adab tu, suluk iya, adab iya, akhlak iya, tazkiyah iya. Nama yang dipakai itu sebutannya beza-beza, kontennya sama, yaitu akhlak. Dan tak ada makna pada ilmu seseorang kalau dia tidak berakhlak dan tidak beradab.